Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Калаҫу тӗпрен илсен бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстересси пирки пычӗ. Республикӑра вӗрентекенсен вӑтам ӗҫ укҫи 21 600 тенкӗпе танлашать. Тухтӑрсем 35 пин тенкӗ, культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 18 пине яхӑн илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ ӳсмелле. Учительсен вӑтам ӗҫ укҫи 24 пин тенкӗ, тухтӑрсен 48 пин тенкӗ, культура енӗпе ӗҫлекенсен 24 пин тенкӗ пулмалла. Ҫакна та аса илтерер, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи регионти экономикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен сахал пулмалла мар. Кӑҫал Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Ене 8 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул вӑл 9 миллиард тенкӗпе танлашӗ.